picture. 1, 2. Kirik, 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 kirik. Mwah, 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 mwah. Ito din, nagpostan mo, muha-muha ka pa. Mwah, mwah. Hello. Hi. Hi. Flying kiss. Mwah. Sabi mo. My name. Sabi mo ako si Princess. Nakatira sa Santa Maria, Bulacan, Philippines. I am contestant number 1. I am 2 years old. And I am sipaing my dading papanging. Tutulog ka na? Ako. Sikit na. Sikit. Tulog na baby ko. Pikit na siya. Tulog na baby. Hi baby. Good night. Anong gagawin mo? Kakanta ka? Ako. Kanta ka na. You are gone long before darling can. You are on your throne. Hello. Hi.